lathuan hei Bumaengh Nthanmei tuang lam khou aniu mata khatna kha zauc nchamlou kho twna ning the. Aniu tuang scripture pummeipui tei ruina Galatians chapter 5 tuang 16 khou ruina 18 tei kumna salou kan the. Thaudiang a Galatimei tuang Bible khou Bumaengh Nthanmei ruina kaniw guay ta tu kumna taanv talou cho twmei tei ni aniu mata kha zauc puni. Kumna zat ki Bumaengh Nthanmei hei thow cho twna kahu nungc Poubauhmei Jisu Khrista ruina lungc guangmei ganv khou ruina thau lana tingkum 325 khou tei Nicene Creed twna meeting dai kumna ting lana aniu tuang doctrine hei kasiamhlou pui tuang the, Bumaengh Nthanmei lam khou. Kum twna Genesis chapter 1 tuang verse 1 and 2 khou tei tui kum bo tiki thau reyna khou ruina Bumaengh Nthanmei a kumna bam tuang ni the. Kumpui zaeng khou ruina Trinity twmei nu kathumh ruina khatna swmei Ravguangc, God the Father, Pu Ravguangc, God the Son, Nac Mpouh Ravguangc, God the Holy Spirit, Bumaengh Nthanmei Ravguangc twmei kathumh ruina khatna swmei Ravguangc hei thau reyna khou ruina bam the twmei meic gaymei ruina nuhlou pui tuang the. Kum tina aniu tuang doctrine khou hei tau mphauh hei Bumaengh Nthanmei hei Ravguangc e twmei meic gaymei ruina thayna bammei tuang the. Sei kum 2025 khou hei aram Emmanuel Baptist Church ruina Galatianmei tuang Bible khatnina Ephesianmei tuang Bible hei ni study swlou kho twna kumna pastor ruina propose lou the. Kumna sei bu khou rui thau lana aniu Galatianmei nunc lam khou khatni Bumaengh Nthanmei ruina taanv taloumei lam khou aniu nkingtow gay puni the. Paul tuang lam khou ni nkingtow puni the. Kumna sei reymei tuang swna aniu kathay nchamh khang the, tingzin ruina detail swmeina aniu tuang associate pastor ruina kum salou dat puni. Aram Emmanuel Baptist Church hei Emmanuel twmei hei ai le i guanmei khou tei khianowmei saeng a thu nai. Aniu tuang lay khou thu ai hei gualou dat re. Kumna sa ki English tuang King James kaniw khou tei thu Matthew chapter 1 tuang verse 21, 22, 23 khou tei Emmanuel twmei i guat tuang the. Kumna arammei lak khou kiu thu, arammei lak khou ni i guat pui tuang de, kumna sa ki sei luan hei mi tuang Bible padammei khou tei ai kumna lou bam e. Old Testament khou ai guat re, kumna New Testament khou ruina i guat re, kum tina arammei Emmanuel Baptist Church ta bam e, i ruina kahaw pui tuang the. Aniu pupouc nunc guay ruina mi hei phuaklou pui tuang the, adih kam kha gay kamei tuang zanc cho, mi hei Ravguangc zanc e. Emmanuel twmei thu God with us, Ravguangc ruina aniu ta bam chamlou bam the tw tuang e. Emmanuel Baptist Church tuang members sw nimei guay hei kaniw kakhan tow khwang e na ning e. Ai mi tuang church guay bammei tei thu Ravguangc ruina ata lamluailou puni the, Bumaengh Nthanmei ruina ata lamluailouna bam puni the twmei ning parey lana gut gay pui tuang the twmei lwm e. Aram Emmanuel Baptist Church hei Bumaengh Nthanmei ruina chaengzaylouna tat bammei tuang the. Mi thu maansei ruina chaengzayloumei tuang church ram mak ge. Kumzat ki Bumaengh Nthanmei, Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei ta ruina chaengzayloumei tuang church the. Members guay ta Ravguangc Bumaengh Nthanmei ruina lamluailouna chaengzaylou pui tuang e. Maansei rui rap mak khe. Kumzat ki Bumaengh Nthanmei ta ruina members akhat akhat ta lwmloumei akhat khat tei hei chaengzaylou pui tuang the. John chapter 1 tuang verse 12 khou tei ni zauc pui the. Jisu Khrista ta laalou rap tw nungc tei pumtan hei tiilou the. Ravguangc na sw nuh khang aniu tei hei pumtan hei tiilou the. Pumtan twmei thu Bumaengh Nthanmei ra de the. Aniu ruina Bumaengh Nthanmei tu e ta pumtan ta kumna ningtow ni the. Ravguangc Bumaengh akhou kazauhlou bam the ke twmei aniu rana ni thay the. Sailuan hei tarik kamei hapto khat kanei dat khou tei, aniu rui na thay the, aniu tuang speaker, Nangba Konyak tw bammeipu hei cham chammeipu, ramh khat sini, maansei lulung khou swna thu thay makmeipu the twna sa nuh the. Bible college ni kum mak khe, secular college ni kum mak khe, cham chammeipu the. Kumna zat ki Ravguangc Bumaengh rui na kata zaylou rap pummei ganv khou, tau kabam guayna khou kamei hei hapta pum hei kumna tana bam tuang the. Sa e lianlou pi tuang the arammei church hei. Bumaengh Nthanmei rui na zaengzayloumei maansei guay tei thu, all over the world, arammei church member guay hei tat ngam puni the. Kumna zat ki nang ta Bumaengh Nthanmei rui na zaengzaylou mak ge the thu, theological degree gayna lou bam sini, secular degree gayna lou bam sini, maansei khatna rui ni piulou ni tuang ra mak khe. Bumaengh Nthanmei tuang pumtan tei nang lou taw mak khe. Kum ti pi zaeng khou rui na, aniu Emmanuel Baptist Church thu kage naimei hei Bumaengh Nthanmei ra di the. Bumaengh Nthanmei rui na nang ta zaengzayloumei hei ra di the. Thuk liangmei, daic liangmei, aniu chabuan nunc guay ta kasiamh nimei Bumaengh Nthanmei rui na zaengzayloumei chabuan nunc, kummei galau nunc tei aniu rui na tamhmei the, kahaw liangmei kiu the. Kumna sei kum hei, Bumaengh Nthanmei rui na padikmei kaikhunc sw kho twna arammei tuang theme khou ni kumlou the, Ephesians chapter 5 tuang verse 18 khou tei. Sei kum thu, maansei rui zaengzaylou dat khang ra mak khe. Bumaengh Nthanmei rui na ara kai tuang family tei hei zaengzaylou khang di the. Kumna gaanvsaekc rui na aram Emmanuel Baptist Church tuang pastor kai khou guang la pi zau e. Oi, nang kai thu aguay ni aguay mak nchunzaeng ra ma. Lat salou ti the, kumna piu ngam pary. Lat piu ngam pary bam e tu kum tin cho na saekc rui nthanmei ni nai na. Ravguangc Bumaengh Nthanmei ta rui na, kapu ta ni zaengzaylou the, kapui ta ni zaengzaylou the, kanac nunc ta ni zaengzaylou ra khou, tu kumna aguay ta nuhmei tuang zaeng nai ding khe na. Arammei kaikhunc kaguay thu sei kum thu aguay ta nuh mak khe. Bumaengh Nthanmei rui na zaengzaylou ram ni the. Members kathuic ta, nac ta ni the, kapui ta ni the, kapu ta ni the, zaengzaylou ni the. Bumaengh Nthanmei rui na zaengzayloumei kaikhunc, Bumaengh padikmei kaikhunc sw khang the. Sei hei, Galatianmei tuang Bible khou Bumaengh Nthanmei rui na tu kumna zaengzaylou bo twmei tei ni aniu mata kazauc cham khou, cham mak kha kumna sa khang ning e. Mi tei kai makmei hu khou, Bumaengh Nthanmei thow cho twmei hei, thay suina thaylou khou, sailou khwan guangmei guay hei. Bumaengh Nthanmei twmei hei maansei dui, person, third person, Ravguangc, Nampou, Ravguangc, Bumaengh Nthanmei Ravguangc, kathumhmei Ravguangc na, kathumhmei maansei na se. Maansei de kamei ni, kum tina, thow kummei speaker rui na thu, Good morning, Holy Spirit twna sini, sa bammei ni nai ding the, khatni, latrik hi pat bammei ni nai. Bumaengh Nthanmei thow cho tw e the thing. Kamei ni kakhan ngam de, aniu kummei de he. Kamei hei kakhan ngam e. Kamei hei tabui taanc bam cho twmei thay de, nang taanc bammei ta thay de. Kamei ni thay ngam pary de. Reymei Korinthia 2 tuang 10 khou tei. Kamei hei emotion thau de. Will, ai kumzau ni e twmei tei ni kamei nai de, Bumaengh Nthanmei tw bammei hei. Kamei hei ryanra ni ryanra thay de, Ephesians chapter 4 tuang 30 khou tei zauc pui the. Kamei hei karana decision ni lou thay de, Bumaengh Nthanmei decision lou de na. Romans chapter 8 tuang verse 26 to 27 khou tei. Bumaengh Nthanmei hei, takumhmei maansei cho, tw e tei thu Ravguangc the. Ravguangc the. Trinity twmei thu kathumh rui na khatna swmei Ravguangc twna sa bammei tei, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit ta kathumh rui na khatna swmei Ravguangc khou tei nkhamhmei tei Bumaengh Nthanmei the. Bumaengh Nthanmei hei thow cho tw e tei thu, mi khou John chapter 16 khou tei aniu zauc pui the, kumna chiuna kha how e thay e, mi hei ai pou kailou guay puni. Bumaengh Nthanmei hei thow cho tw e thei, John chapter 16 tuang verse 13 khou tei, nchumhmei Bumaengh tei guangpu khou nangniw ta nchumhmei khou zaylou puni. Aniu hei nchumhmei ta phu bammei nunc the ne. Bumaengh Nthanmei rui na chaengzaylou the thu kamei tei nchumhmei tei phu pat the, kumna kamei rui na chaengzaylou puni the. Kalam thu kamei karana kachwn phuak khou rui ning pat lana hei tei sa ni tu hamh e tiki, kamei rui chumei tei kamei sa puni. Kumna thei thangc guang punimei lam khou kamei rui salou puni. Kamei rui ahym tidai puni, kalam thu ai rui samei tei kamei rui laa lana nangniw khou salou puni. Apu khou naimei guayna tei atuang e, hei zaeng rui Bumaengh tei rui ai rui samei tei laa lana nangniw khou salou puni twna sa tuang e. Bumaengh Nthanmei tei rui na Poubauhmei Jisu Khrista hym tidai the. Kumlana Jisu Khrista rui na kapu hym tidai the. Kumna kaniw hei chwn chamh lung chamh e, khatna de. Kaniw hei taanv taanc chamh e. Bumaengh Nthanmei twmei baihmei ram e. Ravguangc le nchamc de, Ravguangc de kamei hei ni twmei. Kumna aniu sa e thaylou khou. Kumlana Galatianmei tuang Bible khou hei Bumaengh Nthanmei lam hei, Bumaengh twna sa bammei hei 13 times hei kumna hylou e. Mi tei aniu kaguayna zauc lana sa khang ram mak khe. Kumna zat ki Galatians chapter 4 tuang 29 khou tei zauc pw e thei, rebirth hei nang hei puanc than dat ni tuang e. Puanc than datmei twmei hei aniu natural khou rui na meicpui rui na puancloumei khat the. Kumlana Ravguangc Bumaengh rui na nang khou kachulou lana born again sw datmei ta sa pi tuang e. Tau hei pastor rui, evangelist rui, kum e thau kummei akhat rui na niu tuang deacon nunc rui puni diu, kumna president nunc rui puni diu. Sa nimei thau tei kamei salou the. Kumna zat ki born again tiswloumei thu Bumaengh Nthanmei rui de. Hei tei thu aniu rui neih khatna sini born again tiswlou ngam mak ge. Ravguangc Bumaengh Nthanmei tei rui na kumna kata tei chaengzaylou pi tuang de. Nicodemus tei thu, nang born again sw dat ni re, puanc than dat ni re tw timei thu, ai thu karavpouc de ki tu kumna puanc than dat ni cho twna maansei tuang lun khou tei kamei thu kakhan tina the. Kumna zat ki Poubauhmei Jisu Khrista khang thau puni katuang panty tiipatloumei, ai ningmei ram khe, Poubauhmei Jisu Khrista rui na ningmei kiu sw kan e thu atuang panty hei Poubauhmei Jisu khang tiipatlou the twna kat patloumei khou tei Bumaengh Nthanmei tuang pumtan tei nang khou tiilou the. Kum timei thu nang rui na paap taanc dat ni ni tuang ram mak khe. Paap tuang lulung tei nang khou rui na lagatlou kan the. Jisu Khrista tuang zei tei rui na nang ta khiu nthanlou the. Aniu hei gaymei rana samei tei lou ni the. Kumna zat ki Bumaengh Nthanmei twmei thu paap lam khou dinclou puni the. Nang tang khalou puni the. John chapter 16 tuang verse 9 khou tei paap lam khou aniu khuay, nkhuay e, kalam thu kaniw akhou lwmlou mak ge. Paap lam khou ni dinc puni the Bumaengh Nthanmei tei rui. Nang tu kum bam bo, nang hei tabui kummei maansei bo twmei tei Bumaengh Nthanmei rui na dinc puni the. Mi khou tei aniu piu ni the, piu mak ge the aniu sansimei the. Mi hei lat e, mi hei nchumhmei twmei, dinc ngammei tei nchumhmei the tw, nchumhmei Bumaengh rui na kachulou bam tin the. Kumna zat ki latmei ta tei sini nchumh de twmei tei thu Ravguangc Bumaengh rui na mak khe, maansei rui ni the. Kumpui zaeng khou rui na sa hei, nchumhmei tei nang khou small voice, thiam kanmei tuang khwan tei rui na nang ta kachulou bam tuang thena. Nang panty tei Jisu Khrista khang tiipatlou timei thu katuang Bumaengh Nthanmei tei rui nang khou dinc bam tuang thena, nang khou gualungclou the. Bumaengh Nthanmei tw bammei aniu khou bam ram di the. First Corinthians chapter 3 tuang verse 16 khou, nangniw hei Ravguangc tuang ravkai e, nangniw khou Ravguangc Bumaengh bam e twmei nangniw thay makna cho? Ravguangc tuang ravkai ta sw kasi puimei ta tei thu, Ravguangc rui kata ni sw maan puni. Ravguangc tuang ravkai thu nthanmei e, kumna mi ravkai kiu nangniw hei the. Aniu kariumei hei ravkai ta believers, hei building ta ra mak khe, kumzaki aniu maansei guayna guang kariumei hei church the. Mi khou Ravguangc Bumaengh kazauh tuang the. Mi tei nang rui na sw kasi ni tu the thu, nang ta sw maan puni the tw tuang e. Kumtina Emmanuel Baptist Church member guay thu, mi tuang ravkai tei sw kasi dat nuhmei tuang chaeng mak khe. Nang ta sw kasi rey kan ni the. Nang rui ning parap tu the, nang rui na taanv khang sw bammei hei ta sansimei the. Kumlana nang pumc ta sw kasina bammei, zauczang bana bammei, zauczangmei hei nang ta sw kasi puni twna Ephesians chapter 5 tuang 18 khou tei kum salou thena. Nang ta sw kasi puni the. Khou e, First Corinthians chapter 6 tuang 19 khou, nangniw pumc hei Bumaengh Nthanmei tuang kai e twmei nangniw thay makna cho? Nangniw khang Ravguangc rui tiiloumei kamei hei nangniw lungc khou lungc bam e, nangniw hei nangniw tuang hamh e, Ravguangc tuang e. Jisu Khrista khang kapanty tii patloumei guay thu, nang tuang ramh mak khe, atuang ramh mak khe, Bumaengh Nthanmei tuang ravkai de thena. Mi tei thu sw maan dat nuh mak khe. Kumna nang rui na sw maan khang sw e, nang ta tii maan kan puni the. Kamei rui kaman tina liulou tuang e, hei zaeng rui nangniw pumc hei Ravguangc hym tidai khang sinsw o. Aniu pumc hei aniu icham cham malou dat khang ramh mak khe. Mi tuang nthanmei, Bumaengh Nthanmei tuang ravkai di the. Mi tei nang sw kasi nuh mak khe. Sw kasi the thu, nang rana suicide sw the thu, riang thaeng lou the, nang mei kuam ta puni the. Mi thu Ravguangc rui nuh makpui tuang ni the. Ravguangc Bumaengh rui na nang ta kachulou pui tuang the. Mi taanv riu, mi taanv o twmei tei Ravguangc Bumaengh Nthanmei rui chaengzaylou tuang the. Aramei tuang church tei hei Bumaengh Nthanmei rui na chaengzaylou pui tuang the. Karav karavna kathau thau tei tha the. Ai ravkai kumei nchumh ding thena ravkai ku the. Ravkai Sunday nungc hei ku nina re twmei aniu lungning khou tei Ravguangc Bumaengh rui na kachulou tang khana. Kumza ki kaeng hiu khou nang pammei guay thangc tat kadat dik ta kane, Ravguangc Bumaengh rui ning makmei di hen se. Ravkai khou nzuan guang ni tuang ni the, kaeng hiu kani the tho. Kumna, nang kalummei ganv khou offering ni phungc guang ni the. Aniu Ravguangc ta chakhwang swmei tuang the, aniu Ravguangc ta nzian e twmei lianmei tuang ni the. Sa e, nang tithe tii mak nga bammei the thu, nang hei Bumaengh bia thangc kai hakmei tuang lulung ni the. Sai kum 2025 hei, tau hei March tarik 2 pat the. Nang rana measure sw nuh the, nang tuang Bumaengh panty khou. Nang ravkai ku bammei the thu kauh hak ning he. Kummei zat ki nang rui na ravkai ku mak bammei changling hot tu kai tuang the, kabangc khou 0 degree khou kai bam the na. Kummei zat ki nang rui na Sunday pum hei ravkai ku bammei 100 marks di na nang phang bammei he. 100 khou 100 nang phang he na. Nang tithe tii bammei ni nang tuang measurement nang rana thay ni the. Ai Bumaengh padik e, padik mak ge twmei thay nimei hei. Nang tithe tiimei khou tei thay pan the. Ravguangc rui thu tii o tw ding the, Bumaengh Nthanmei rui tii o tw the. Kum ra tin thu, nang ni phungc guang ni the. Kummei zat ki Seitaan rui na nang ta sw kaguak timei thu, Ravguangc khang tii nimei pua tei, reyliangmei thu first priority thu Ravguangc khang. Aniu tuang tithe ni Ravguangc khang, Sunday ravkai ku nimei ni number one lou ni de se. Zaeng chanei khou e, daw hei khwang nei khwang thumh sini tang mak ge na aniu service sai. Kummei kaganv khatna sini kai pang ngam mak ge the, first priority hei tii mak khe na. Sai nang tii mak guang ni khe, nang nac nunc tii dat puni twna ning dat nuh mak khe. Kummei zaeng khou rui na, sai khou rui na thau lana, aniu tuang panty hei swn than ni ni the, Ravguangc Bumaengh rui na saloumei thei lana, aniu tan ni ni the, tan ni ni the. Kumna, Galatianmei tuang Bible khou tei, Ravguangc Bumaengh rui na aniu ta tii kalailou pi tuang e. Hei tei number one the, Galatians chapter 4 tuang 29, Galatians chapter 5 tuang 25 khou tei, Bumaengh Nthanmei le aniu hei alam tan tan bammei na, Bumaengh panty khou. Galatians chapter 3 tuang 2 khou tei, kamei rui na lwmloumei guay lungc khou tei lungc bam e Bumaengh Nthanmei hei. Kumlana Galatians chapter 4 tuang 6 khou tei aniu hei Ravguangc nac the twmei si sing sing a aniu thay the. Galatians 5 tuang 16 le 17 khou tei aniu paap ta ngam the. Bumaengh Nthanmei tei rui nang khou lungclou bammei the, nang paap ta ngam the. Kumlana Bumaengh Nthanmei tei rui nang khou lungclou bammei the thu, Galatians chapter 5 tuang 22 khou tei Jisu Khrista luimei khou aniu hei lungc puni the. Nkhamhliangmei khou, Galatians chapter 3 tuang 5 khou tei aniu hei Bumaengh Nthanmei tuang pumtan tei aniu lou taw puni the, kakhang talou ni puni the twmei kumna nai e. Kumpui zaeng khou ruina aniu sei kum hei Galatians tuang Bible hei kathay kaipummei ganv khou aniu khang thukliangmei, daicliangmei, aniu Church Father kahu nungc Luther kaniw ruina phu pammei hei Galatianmei tuang Bible kaniw paumei ganv khou, o, mi hei thu taanv paan rui ram ning ke, mi hei thu Ravguangc zauzian paan khou rui aniu ta gulou di ke, kaman khat sini tii mak nga aniu hei ringh bam phang tuang de twmei kumna laalou pui tuang the. Kumpui zaeng khou ruina aniu ringh bam hei nsana kha laa taw pui tuang the. Bumaengh padikmei tw bammei hei tabui kum o, aniu scripture pou kei kamei tei Galatianmei chapter 5 tuang 16 khou tei, ai rui nangniw khou samei kiu, mi hei e, Bumaengh paan rui tat ro. Aniu Bumaengh paan khou rui tat ni the, Bumaengh Nthanmei nang lungc khou lungclou e the thu, Ravguangc Bumaengh ruina samei tei piu ni the, kakhang ruina aniu lungc ni the. Mi hei taanv o tw e the taanv ni the, mi taanv riu tw e the taanv mak ram ni the. Nang aniu thay puni the. Kum zang ki nang paap tei taanv bam sini zu zu bam e the thu, nang hei born again sw tei mak nga ni. Ai hei ravkai ku khang sini ning pat mak bam e the, born again sw tei mak nga ni. Kum mak e tei tai tei tini mak bam e the thu, born again sw tei mak nga ni. Nang rana sini chingna puni the. Ai hei Ravguangc mei ramh tina khang de, mi rammei tai tii pu thena tii bam tuang de, ravkai ta thena ta bam tuang de, nang lungning khou tei pat mak na, Ravguangc Bumaengh Nthanmei rui nang khou kachulou mak ge. Kummei tei thu, Ravguangc Bumaengh Nthanmei tei nang khou guang lungclou khang, nang huayney khang kage nai. Bumaengh Nthanmei tei ruina nang ta, nang khou guang lungclou pu khou kamei ruina kachulou puni the. Galatian tuang Bible khou, Bumaengh Nthanmei tuang lam khou kumna hi zuina hylou the. Tau hei ai pou kei puni the. Bumaengh Nthanmei rui nang ta changzaylou bam e, changzaylou mak ge twmei aniu thay khang. Nang maansei tuang kheiliak khou tei bam di e, tw e the thu mi hei kum puni the. Zazau khou Galatians chapter 5 tuang verse 19 khou tei, mi hei aniu pou kei pura khou, ai Bumaengh Nthanmei rui ata changzaylou mak ge twmei tei aniu zazau khou. Galatians chapter 5 tuang 19, meicpumc tuang taanv kapaengc khou how patmei kiu thu mi hei e, lungcma lungcmaumei, mphuam phammei, ntha boulamei, ravmaengc kalummei, duai raengh sinmei, karaeng zauczihmei, agay agimei, howti howkanmei, lungpuamhmei, kakhangna ningmei, lungchamh chwnchamh makmei, kalang patmei, howtimei, zauh mbamei, kasau kabaumei khatni meicdauhmei, mi kumhmei guay hei e. Kahu nungc sa kanmei tei kumcna ntaw ni nangniw khou sa tuang e, mi kumcna lungc bammei nunc tei Ravguangc guangcdic khou gut ni tu hamh e. Nang hei born again sw mak ge the thu, Ravguangc Bumaengh rui nang khou lungclou mak ge the thu, mi tuang kheiliak guay hei nai puni the. Kummei zaeng khou ruina tingkauh ni guang ngam ni tuang ram mak khe. Kummei zat ki Bumaengh Nthanmei ruina nang khou bam e tw e the thu, mi tuang lulung khou bam puni the. Aniu kingzau khou Galatians chapter 5 tuang verse 22 khou tw ruina, tiki Bumaengh tuang thay thu, nzianmei, neihlamei, chuzaenghmei, khaeng saenghmei, nzian thaymei, gaymei, lwmnuhmei, lungniamhmei khatni kapumc synriammei hei e. Mi kumhmei ti hei nuh makmei riakdanv mak ge. Khrista Jisu tuang sw kanmei guay tei thu, meicpumc tuang swmei tei, meicpumc rui kahawmei tei, kazauhna cross khou thaengcluai kan the. Bumaengh hei rui aniu khou ringhmei tiipui, tiiloupui theilayna, aniu Bumaengh rui zayloupui theilayna tat di kho. Aniu daihriu sw ni, sw ri khou, khat khat lungpuam ntanv ri khou, khat khat ta how ti ri khou. Hei thei Bumaengh ruina chaengzaylou e thei thu, heikumna lungc puni the tw tuang e. Kummei zaeng rui Bumaengh tuang thay chakiu tei, nang khou nthay e thei thu, nang hei Bumaengh padikmei kaikhunc tin the, Bumaengh padikmei maansei tin the. Kummei zat ki nang khou mi tuang gun go hei maek e thei thu, nang ta Bumaengh Nthanmei rui chaengzaylou ti mak re. Kummei zaeng khou ruina, aniu panty kaguayna hei Bumaengh Nthanmei ruina rule swlou khang, nang ta chaengzaylou khang, sei la thuan e kagualou khang kage nai the. Ai ningmei kahu nungc tei thu taanc bam ning the kum zat ki, sei khou ruina thaulouna Ravguangc nang tuang Bumaengh Nthanmei ta ruina akhou guanglungclou tho, khatni nang ruina chaengzaylou tho, ai piu ni the twna aniu tuang panty hei kagualou pu khou Ravguangc ruina tandaihmei talou puni the. Aniu tuang panty hei sacrifice sw palou khou, kakhang a si tii palou khou. Kum thena, aniu church member hei zumei hei, aniu ningmei khou tat khang ra mak khe, arammei tuang church hei thu. Kum zat ki Ravguangc ruina kazauhlou bammei, khatni Bumaengh Nthanmei ruina chaengzaylou bammei khou tei aniu tat nina di the twmei hei sei la thuan hei pastor ruina share swlou pi tuang the. Swlou thaloumei guay khou Ravguangc ruina suaihiamloumei sw di tho.